Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn, ih hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo yiem yaac dorh mbuo ih hnoi hoqc nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 28 zaang. Jiex daaih yiem 27 wuov zaang mbuo buatc Yaakopv zoux waaic haic nyei sic, ei jienv ninh nyei maa gorngv mbuox ninh nyei waac zoux. Maaih dauh baav mienh oix tengx Yaakopv gorngv jaiv sin waac. Ninh mbuo gorngv, Yaakopv faix nyei ziangh hoc m'daaih maiv nangc duqv mienh hnamv ninh. Bun Yaakopv nor se maiv haih hnangv naaic nor gorngv. Ninh faix nyei ziangh hoc se duqv mienh hnamv camv jiex ndaangc hnangv. Maaih mienh heuc ninh zoux maiv benx nyei sic, ninh ziouc zoux aqv. Ninh duqv caangv sung gouv nyei leiz yiem ninh nyei gorx daaih. Sung gouv nyei leiz se benx ninh nyei daaih lauh aqv. Ninh nyei die buang waac nyei leiz se maiv longc jienv aqv. Apc^laa^ham buang waac I^sakc, mv baac Tin-Hungh buang waac ninh. Tin-Hungh buang waac Yaakopv. Ninh maiv zuqc longc ninh nyei guv guaix za'eix. Mv baac weic laaix Yaakopv zoux nyei sic, Tin-Hungh ziouc oix liuc leiz ninh. Le^mbe^kaa hnamv cuotv nyei za'eix se muangx duqv deix nyei. Daix zuqc ninh zoux nyei se horpc nyei, dongh ninh oix zuqc zoux nyei. Ninh maiv duqv gorngv mbuox I^sakc oix fungx Yaakopv mingh lorz Laa^mbaan ninh nyei gorx, weic biaux ndutv ninh nyei gorx, Esaau, qiex jiez nyei jauv. Mv baac ninh gorngv ninh haih tiuv longc auv yiem ninh nyei hmuangv doic. Yiem naaiv zaang Yaakopv cuotv biauv, ninh mingh taux Mbetc^en. Yiem naaic Tin-Hungh hinc bun ninh buatc, yaac aengx gorngv taux Ziouv caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv cuotv biauv. Yiem 28 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, I^sakc ziouc heuc Yaakopv daaih yaac buang waac bun ninh, ziouc hatc ninh, Meih maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Tin-Hungh maiv bun sienx ninh nyei mienh longc maiv sienx nyei mienh. Gorn-baengx se yiem Tin Deic Douh da'luoqc zaang duqv gorngv taux Ziouv nyei mienh dorng jaa caux baamh mienh nyei sieqv. Eix leiz se sienx nyei mienh longc maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se Kaa^in nyei zeiv-fun, zoux gau ziouc dorh mingh taux siemv zuiz. Ziouv longc wuom siemv, zengc njiec nyei mienh se sienx Ziouv nyei nduqc laanh mienh hnangv. Dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh se dorh mingh taux maiv muangx waac. Naaiv se baav nyei waac. Yie tengx ziex doic Giduc mienh gapv huon caux maiv sienx nyei mienh. Ninh mbuo laaic duqv dorng jaa liuz, jaa haih dorh wuov dauh daaih sienx Ziouv. Se gorngv meih maiv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, meih maiv haih dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Meih caux ninh dorng jaa liuz, maiv haih dorh ninh daaih sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv dorng jaa se dorh nzauh nyei jauv daaih taux hmuangv doic. Yie buatc sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh dorng jaa benx baeqv baav doix nyei. Yie maiv buatc haaix doix nyei hmuangv doic duqv longx. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, maiv dungx dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang 14 yiemc hnangv naaic gorngv. Siang-ngaengc waac gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. se maiv dungx dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh. Naaiv se caux maiv sienx nyei mienh jiu doic. Tin-Hungh maiv bun hnangv naaiv nor zoux. Da'nyeic taux da'feix yiemc. Meih oix zuqc mingh Ba'ndan Aa^lam, meih nyei daa^ong, Mbe^tu^en, nyei biauv, yiem wuov longc auv, longc dauh meih nyei maa nyei gorx, Laa^mbaan, nyei sieqv. Tov Nernh Jiex nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun meih hiaangx daaih maaih fu'jueiv camv, ziouc duqv zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix. Tov ninh ceix fuqv bun meih caux meih nyei zeiv-fun, hnangv zinh ndaangc ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor, yaac bun meih mbuo duqv meih ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung benx meih mbuo nyei buonc, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ceix bun Apc^laa^ham nyei deic-bung. Zeiz nyei, I^sakc hiuv duqv Tin-Hungh buang waac Apc^laa^ham. Tin-Hungh oix bun naaiv deix jauv-louc borqv daaux jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv oix zuqc fungx daaux jienv mingh taux Yaakopv nyei dorn. Da'hmz yiemc. Hnangv naaic I^sakc ziouc heuc Yaakopv mingh Ba'ndan Aa^lam, mingh lorz Aa^lam Mienh, Mbe^tu^en nyei dorn, Laa^mbaan. Laa^mbaan yaac zoux Yaakopv caux Esaau nyei maa, Le^mbe^kaa, nyei gorx. Naaiv norm biauv zong mienh se benx Silie Mienh. Maaih mienh naaic, Apc^laa^ham se benx Yiutai Mienh fai? Zien-zien nor, ninh se maiv zeiz Yiutai Mienh. Maiv maaih Yiutai Mienh mingh taux Yaakopv wuov gitv lungh ndiev. Yaakopv nyei mbuox tiuv daaih heuc I^saa^laa^en. Ninh maaih 12 dauh dorn, se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Apc^laa^ham se benx ninh mbuo nyei douh zong. Mv baac yie hnamv daaih, meih maiv heuc ninh se benx Mi^ndien Mienh, maiv gunv ninh se benx Mi^ndien Mienh nyei die. Mbuo aengx mangc taux Esaau dorng jaa caux I^saa^maa^en nyei sieqv. Da'luoqc taux da'juov yiemc. Esaau hiuv duqv ninh nyei die, I^sakc, buang waac Yaakopv, mbuox ninh mingh Ba'ndan Aa^lam lorz auv longc. Ninh yaac hiuv duqv buang waac wuov zanc I^sakc heuc ninh maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Aengx buatc Yaakopv muangx ninh die maa nyei waac, za'gengh mingh Ba'ndan Aa^lam mi'aqv. Esaau ziouc zieqv duqv ninh nyei die, I^sakc, maiv a'hneiv Kaa^naa^an sieqv. Ninh ziouc mingh lorz dauh Apc^laa^ham nyei dorn, I^saa^maa^en nyei sieqv, Ne^mbaa^yotv nyei muoc, mbuox heuc Maa^haa^latv, longc zoux auv-faam. Esaau aengx dorng jaa caux I^saa^maa^en nyei sieqv. Ninh hnamv daaih haih zoux bun ninh nyei die horpc hnyouv. Ninh maiv bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv. Tin-Hungh maiv zipv I^saa^maa^en caux Kaa^naa^an Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh fih hnangv nyei. Mbuo aengx mangc yiem Mbetc^en Tin-Hungh hinc bun Yaakopv buatc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 28 zaang da'ziepc mingh taux 11 yiemc. Yaakopv cuotv Mbe^e^qe^mbaa, hungx jienv mingh Haalaan Zingh. Ninh cuotv jauv mingh baqv bung. Mingh gau taux norm dorngx buatc mba'hnoi muotv aqv, ziouc hitv wuov. Ninh bueix wuov nzomz jienv la'bieiv m'njormh. Buatc Yaakopv daaih taux Mbetc^en, eix leiz se Tin-Hungh nyei biauv. Mbetc^en leih Ye^lu^saa^lem Zingh mingh baqv bung 19 norm la'bieiv-mbaengx nyei dorngx. Yiem Yaakopv nyei biauv taux naaiv daaix zuqc leih maiv go, 40 taux 50 norm la'bieiv-mbaengx nyei dorngx. Se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei naamh bung daaix zuqc ninh gaanv jienv biaux leih Esaau gox-gox nyei. Ninh oix leih wuov dauh jaa go se gauh longx, mv baac ninh leih Esaau go jienv mingh, yaac leih ninh nyei biauv jaa go jienv mingh. Mienh muoz aac, meih hnamv daaih naaic muonz ninh haiz hnangv haaix nor? Ndongc haaix ninh zungv haiz ndoqc yaac gamh nziex. Ninh gengh gamh nziex haic aqv. Daaix zuqc ninh jangx taux biauv, jangx taux ninh nyei die, jangx taux ninh nyei maa. Naaiv se benx daauh nzunc dongh ninh leih biauv, yaac benx daauh nzunc dongh ninh leih ninh nyei maa, leih ninh nyei die daaih. Ninh yietc seix benx maa nyei dorn. Ih zanc ninh bueix ga'nyiec ziqc mungv. Naaiv se benx daauh muonz dongh ninh cuotv biauv daaih. Ninh bueix njiec yaac zorqv la'bieiv daaih nzomz jienv bueix m'njormh. Mbetc^en se benx youx haic nyei dorngx, se maaih ndiangx fomv-fomv wuov aiv nyei, yaac maaih la'bieiv camv gau buangv nzengc. Yiem gauh hlang koiv 1200 futv nyei dorngx. Naaiv se benx longc jienv nyei dorngx bun Yaakopv nyei lingh wuonh. Maiv daan naaiv norm ziangh hoc, nqa'haav hingv ninh aengx bueix naaiv norm dorngx. 12 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbeix buatc maaih zung tei yiem ga'ndiev ndau liepc faaux taux gu'nguaaic lungh, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux faaux njiec njiec wuov. Mbuo aengx mangc taux Ziouv aengx caux Yaakopv gorngv taux ninh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac. 13 yiemc, yaac maaih Ziouv souv jienv tei gu'nguaaic gorngv mbuox ninh, Yie se Ziouv, meih nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, caux I^sakc nyei Tin-Hungh, dongh meih ih zanc bueix naaiv deix ndau yie oix jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Dongh Apc^laa^ham daaih taux Baalestai wuov zanc, Tin-Hungh hinc bun Apc^laa^ham buatc daauh nzunc se yiem naaiv deix dorngx. 14 yiemc, meih nyei zeiv-fun oix hnangv lungh ndiev nyei nie-mbung camv. Ninh mbuo oix hiaangx jangv jienv mingh, dongh naamh fai baqv, weic meih caux meih nyei zeiv-fun, lungh ndiev maanc fingx oix duqv fuqv. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh bun nyei se dongh bun Apc^laa^ham daauh nzunc nyei wuov. Ziouv aengx caux I^sakc laengz ngaengc waac. Ih zanc Tin-Hungh aengx caux Yaakopv laengz ngaengc waac. Ziouv oix goux jienv ninh laengz ngaengc waac. 15 yiemc, jangx jienv oc, maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem, oix goux jienv meih. Yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih taux yie zoux ziangx ei yie laengz nyei waac. Naaiv se orn hnyouv yaac tengx duqv camv haic dongh jangx taux biauv nyei mienh. Liuz oix zuqc gaanv jienv cuotv jauv. Ninh oix zuqc cuotv jauv mingh go nyei naaiv se daauh muonz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem, oix goux jienv meih. Yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh buatc yiem ninh nyei mbeix maaih diuh tei faaux taux gu'nguaaic lungh mingh. Tei maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Yesu duqv gorngv taux yiem naaiv nyei eix leiz, dongh ninh heuc Naa^taa^naa^en wuov zanc, fiev jienv yiem Yo^han da'yietv zaang 45 taux 51 yiemc. Dongh ninh haiz taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc wuov zanc ninh gorngv, Naa^taa^naa^en naaic, Haih maaih haaix nyungc longx nyei yiem Naa^saa^letv Mungv cuotv fai? Yo^han da'yietv zaang 46 yiemc. Naa^taa^naa^en naaic Yesu, Meih hnangv haaix nor hiuv duqv yie? Yesu dau, Filipv maiv gaengh heuc meih wuov zanc, meih yiem wuov ngongh nyorx ndiangx-gorn, yie buatc liuz meih aqv. Naa^taa^naa^en gorngv, Sai-Diex aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Hungh. Ninh se hungh hec sienx nyei. Maiv gunv jiez gorn ninh maiv sienx. Mbuo doqc Yo^han gorngv, Yesu gorngv, Weic zuqc yie gorngv yie buatc meih yiem ngongh nyorx ndiangx-gorn, meih cingx daaih sienx. Meih zungv oix duqv buatc sic gauh hlo jiex naaiv. Yesu aengx gorngv mbuox Naa^taa^naa^en, Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo oix buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem yie, Baamh Mienh nyei Dorn, gu'nguaaic faaux faaux njiec njiec. Yo^han da'yietv zaang 50 taux 51 yiemc. Tei se haaix nyungc? Tei se Giduc Yesu. Ninh mbeix buatc maaih zung tei yiem ga'ndiev ndau liepc faaux taux gu'nguaaic lungh, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei, yaac maaih Ziouv souv jienv tei gu'nguaaic. Fin-mienh yiem wuov fu-sux Ziouv. Naa^taa^naa^en haiz Tin-Hungh nyei qiex yiem tei gu'nguaaic. Naaiv se yie nyei dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Mbuo naaiv gitv lungh ndiev Tin-Hungh longc Giduc caux baamh mienh gorngv waac. Maiv haih baeng zaqc nyei mingh duqv taux Zaangc Diex Tin-Hungh wuov. Mbuo oix zuqc gan Giduc Yesu naaiv diuh jauv mingh. Mbuo kaux Giduc mingh duqv taux Zaangc Diex Tin-Hungh wuov. Naaiv se benx nduqc diuh jauv dongh mbuo mingh duqv taux Zaangc Diex. Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Ziouv Yesu Giduc zoux tei se maiv zeiz bun mbuo nyorng jienv faaux mv baac mbuo oix zuqc sienx. Zien sic dongh Yaakopv maiv gaengh nzaeng wuov zanc, Tin-Hungh ceix bun Yaakopv ndaangc mi'aqv. Ziouv Yesu buatc Naa^taa^ni^en daaih lorz ninh ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv maaih guv guaix nyei hnyouv. Naa^taa^ni^en se maiv maaih guv guaix za'eix hnangv Yaakopv nor. Naa^taa^ni^en se maiv hnangv Yaakopv. Tin-Hungh oix liuc leiz ninh. Tin-Hungh caux ninh laengz jiex longx haic nyei ngaengc waac. Mv baac Yaakopv corc oix zuqc hoqc hiuv camv nyei. Naaiv deix jauv-louc se zien nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh njaaux mbuo. Tin-Hungh mborqv mbuo. Ziouv mborqv ninh nyei dauh dauh naamh nyouz. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham, caux I^saa^akc nyei. Tin-Hungh caux Yaakopv zoux nyei. Nyungc-nyungc se longx nyei bun Yaakopv caux ih zanc. Maaih ziex dauh jiu-baang mienh ziangh wuov yiem hnangv, maiv duqv lengc jeiv nyei hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo nyie ndaangc, Ziouv nqoi nzuih bun kouv nyei jauv daaih ndaangc, weic mborqv njaaux mbuo. Naaiv deix jauv-louc zoux bun henv jiez daaih yiem mbuo nyei maengc ziouc zoux bun mbuo daamv hlo, yaac tengx mbuo souv duqv wuonv nyei yiem weic Tin-Hungh. Yaakopv corc oix zuqc yangh jauv mingh go nyei, samx mangc dongh ninh oix zuqc zoux nyei. Yiem 16 taux 17 yiemc, Yaakopv nyie daaih gorngv, Ziouv za'gengh yiem naaiv norm dorngx, mv baac yie liemh maiv hiuv. Ninh za'gengh gamh nziex haic aengx gorngv, Naaiv za'gengh hiev haic nyei dorngx. Hnangv haaix zungv zoux Tin-Hungh nyei dinc, yaac zoux tin-dorngh nyei gaengh. Naaiv se yie longc bieqc siang-leiz-baaix dorngh ziex nzunc aqv. Naaiv se cing-nzengc haic nyei dorngx, se benx zuiz-mienh duqv buangh Tin-Hungh nyei dorngx. Hmien doix hmien fai gan tei mingh se gan Giduc mingh. Yaakopv biaux cuotv biauv wuov zanc ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv se zoqc haic. Ninh hnamv daaih, dongh ninh biaux cuotv biauv wuov zanc, ninh biaux Tin-Hungh caux jienv, mv baac ninh buatc ninh maiv duqv guangc Tin-Hungh yiem wuov biauv. Ninh gorngv, Ziouv za'gengh yiem naaiv norm dorngx, mv baac yie liemh maiv hiuv. Mbuo aengx mangc Yaakopv laengz nyei waac yiem naaiv 28 zaang 18 taux 21 yiemc. Da'nyeic ndorm Yaakopv jiez sin daaih nziouv nyei, zorqv ninh nzomz wuov norm la'bieiv liepc jiez daaih don jienv zoux jangx-hoc, aengx zorqv youh dox jienv la'bieiv fungx bun Tin-Hungh. Wuov norm dorngx ninh cuotv mbuox heuc Mbetc^en. Zinh ndaangc wuov norm zingh nyei mbuox heuc Lutv. Ninh se oix zuqc hoqc hiuv camv nyei. Naaiv se zoux zorng-zengx. Yaakopv aengx laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, dongh ih zanc yie mingh nyei jauv, yaac goux jienv yie, bun yie maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, yaac bun yie baengh orn nyei nzuonx yie nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx yie nyei Tin-Hungh aqv. Maaih haaix nyungc cuotv daaih? Ninh gorngv nyei se gorngv, se gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, dongh Tin-Hungh duqv gorngv mbuox ninh liuz, Ziouv oix zoux naaiv deix yietc zungv bun ninh. Jangx jienv oc, maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem. Oix goux jienv meih, yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih taux yie zoux ziangx ei yie laengz nyei waac. Yaakopv gorngv nyei, se gorngv Ziouv hnangv naaiv nor zoux, se gorngv Ziouv zoux naaiv nyungc bun yie, yie oix fu-sux Ziouv. Tin-Hungh maiv hnangv naaic zoux bun mbuo. Ziouv yaac maiv hnangv naaic nor zoux bun Yaakopv caux jienv. Se gorngv Ziouv zoux bun Yaakopv nor, Yaakopv maiv duqv nzuonx wuov norm deic-bung aqv. Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh caux Ziouv nyei en dorh jienv ninh nzuonx taux ninh nyei deic-bung. Zoux gau, Yaakopv nzuonx taux Mbetc^en, zoux bun gauh guai. Meih hiuv nyei fai ninh nzuonx daaih zoux haaix nyungc? Weic ceng Ziouv, weic Ziouv nyei en, Ziouv korv-lienh ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih ziex dauh gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh, Se gorngv Tin-Hungh zoux wuov zoux naaiv bun. Tin-Hungh maiv oix hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh korv-lienh meih. Tin-Hungh ceix en bun meih, yaac maiv qiemx zuqc meih wuic en-zingh nzuonx. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv meih hnamv Ziouv, meih oix fu-sux ninh. Naaiv se hnamv. Naaiv nyungc hnamv se hnangv maa nyei hnamv bun ninh nyei fu'jueiv. Ninh zungv nyunc zoux ninh nyei fu'jueiv nyei bou. Se dongh naaiv nyungc hnamv, dongh Tin-Hungh oix mbuo maaih nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaiv, longc jienv jiex se hnamv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo funx jienv gorngv mbuo zoux bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh oix zuqc aengx zoux haaix nyungc bun mbuo nor. Maaih ziex nzunc mbuo zoux bun Tin-Hungh liuz, se gorngv mbuo maiv buatc Tin-Hungh dau mbuo, tengx mbuo fai zoux haaix nyungc bun mbuo, maaih ziex dauh haih faix hnyouv fai namx hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh se weic mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Hnangv gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc camv, mbuo yaac haih maaih qaqv oix zoux bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun haaix nyungc mbuo naaiv se sueih Tin-Hungh fai yiem Tin-Hungh ganh mangc horpc. Mv baac yiem yie nyei maengc yie zoux Tin-Hungh nyei gong daaih taux ih zanc, yie buatc Tin-Hungh mv nyanc kuei mbuo. Tin-Hungh ninh yaac a'hneiv haic nyei oix ceix fuqv bun mbuo se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh, mbuo maiv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh oix zuqc aengx zoux haaix nyungc bun mbuo. Mv baac mbuo zoux bun Tin-Hungh se weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo cingx daaih maaih qaqv oix zoux bun Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem naaiv 22 yiemc, yaac bun yie baengh orn nyei nzuonx yie nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx yie nyei Tin-Hungh aqv. Yie liepc naaiv norm la'bieiv daaih weic zoux jangx-hoc, ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh meih bun haaix nyungc yie, yie oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc meih. Hnangv naaic, Yaakopv liepc naaiv norm la'bieiv faaux, ninh caux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac. Maaih ziex dauh m'nziex oix caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Ziouv se kungx oix zoux meih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yiem Ziouv nyei en se yiem meih sienx Giduc Yesu hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih gan longx, sienx longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nyei en, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac oix bun 10 gouv nyei yietc gouv Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem gorn wuov, Apc^laa^ham zorqv 10 gouv nyei yietc gouv bun Me^ki^se^ndekc. Yiem naaiv mbuo yaac buatc Yaakopv laengz zorqv 10 gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh za'gengh caux mbuo dongh yiem, fai dongh mienh buatc Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc, ninh yaac oix zoux, yaac oix haih gorngv zorqv 10 gouv nyei yietc gouv bun duqv Tin-Hungh nyei. Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Ziangh hoc fatv aqv, daaih hnamv mangc gaax, maiv lauh Ziouv daaux gaax. Mbuo mienh camv, sienx mienh gengh doh naanc, kungx zaux zinh nyaanh Saadaan hnyouv pien. Maiv maaih korv-lienh sienx mienh zieqv ninh, zaux nyaanh zinh yietc liuz doh naanc. ziouc ganh hnangv haih jouh duqv mbuo lingh wuonh maiv zuqc daic. Taux mbuo daic, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh, haaix dauh maiv sienx, lingh wuonh nzauh kouv. Haaix dauh sienx Ziouv, lingh wuonh duqv njoux. Sienx Ziouv maiv kouv, mbuo njien-youh maiv dorngx naaic. Njoux Ziouv ganh hnangv haih njoux duqv mbuo lingh wuonh maiv zuqc daic. Taux mbuo daic, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh, haaix dauh maiv sienx, lingh wuonh nzauh kouv. Haaix dauh sienx Ziouv, lingh wuonh duqv njoux. Sienx Ziouv maiv kouv, mbuo njien-youh maiv dorngx naaic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.